Assalamualaikum and hi everyone. Kita masuk kepada chapter baru iaitu chapter 8 random variables. Okay, so first of all kita tengok dahulu apa yang kita akan belajar dalam random variables. So random variables terbahagi kepada dua, which is yang pertama kita ada discrete random variable dan yang kedua kita ada continuous random variable. Okay, so kamu dah pernah tengok ni dalam chapter 6 di mana kalau discrete random variable dia adalah variable yang assumes countable values ataupun kita kata di dalam bentuk whole number. Okay, contoh yang diberi dekat sini, number of students in Labuan Matriculation College. Okay, bilangan pelajar, dia mesti whole number. The number of Toyota cars sold in a month. Okay, so bilangan kereta tu mesti dalam bentuk whole number. So kita panggil data yang begini X dan Y ini sebagai discrete random variable. While continuous random variable dia adalah variable that assumes any value contained in a real line interval. Okay, so data dia boleh dalam bentuk interval, which sebelum ni Mada ada explain dalam chapter 6. Kalau dalam bentuk interval ni kita akan kata data kita tu boleh dalam bentuk decimal ataupun point form. Okay, so kalau data kita tu boleh dalam bentuk point, kita akan kata dia adalah continuous random variable. Okay, so contoh yang dibagi dekat sini, the weight of person in a company. Okay, berat pekerja dekat satu company. So berat can be in a decimal form. And then time taken to complete a run. Okay, time pun boleh dalam bentuk decimal dan diletakkan dalam bentuk interval. So ini kita panggil sebagai continuous random variable. Okey, kita pergi kepada example pertama. Arahan soalan minta kita classify the following random variable as discrete or continuous. So kalau discrete dia mesti whole number. Kalau continuous dia boleh dalam interval and decimal form. Okey, so kita tengok soalan A. The number of rotten. Okey, ni ada typo. Rotten rambutan in a basket. Okay, bilangan rambutan yang busuk dalam sesuatu basket. Okay, bilangan rambutan mesti whole number. 1 biji rambutan, 2 biji rambutan. So, dia adalah discrete random variable. Okay, untuk yang kedua, the price of a cinema ticket. Okay, price, harga boleh ada point form. So, kita consider dia sebagai continuous random variable. Next, the number of buffaloes. Okay, number of buffaloes mesti whole number, 1 ekor, 2 ekor. So dia adalah discrete. The height of students, tinggi pelajar, boleh dalam point form. So dia adalah continuous. Next, the volume of petrol filled in a tank. Okay, volume boleh jadi 3 liters, tapi boleh juga jadi contoh 5.6 liters. So dia possible dalam bentuk point, kita kata dia continuous random variable. And last one kita ada the number of handphones. Bilangan handphones mesti dalam whole number. Okay, so this one is discrete random variable. Okay, sebelum kita mula belajar tentang chapter 8, Madam lebih suka kalau kamu tengok overview dahulu apa yang kamu akan belajar throughout this chapter. Okay, since chapter 8 sangat penting untuk exam. So, kita nak tahu secara keseluruhan apa yang kita akan belajar. Okay, random variables ada dua jenis. Tadi kita dah tengok. The first one is discrete. Yang kedua adalah continuous. Okay, so di screen sekarang ni adalah semua perkara yang kamu akan belajar dalam chapter 8. Okay, cuma kita pecahkan kepada dua. This side untuk bahagian discrete. This side untuk bahagian continuous. Okay, so for this week, kita akan fokus kepada discrete random variables dahulu. So, ada 6 perkara dalam discrete random variable yang akan kamu belajar. Number 1 is PDF form. Yang kedua, CDF form. Yang ketiga, mode. Keempat, median. Kelima, mean. Keenam, variance and standard deviation. Okey, 6 perkara ni pastikan kamu mahir untuk discrete random variable. Okey, untuk video ni kita akan belajar dahulu discrete random variables PDF form. Okey, kita pergi kepada subtopik 8.1 iaitu tentang discrete random variables. Okey, so fokus kita sedang belajar tentang discrete random variable. Okey, so ini adalah muka surat 2 pada bahagian nota and muka surat 2 ni adalah summary keseluruhan
tentang discrete random variable. So, lepas ni kalau kamu nak buat revision tentang discrete random variable, hanya refer kepada page yang ini atau table yang Madam dah sediakan pada muka surat 2 ni. Okay. So, macam Madam dah explain tadi, untuk discrete random variable, kamu sebenarnya ada 6 perkara yang kamu kena belajar. We go through sikit lagi. Okay. Kita ada probability distribution function, PDF. Kita ada cumulative distribution function, CDF. Kita ada mode, median. Kita ada mean, variance and standard deviation. Okey, ini 6 perkara yang kamu akan belajar secara keseluruhan dalam tajuk discrete random variables. Tapi untuk video ni, Madam nak fokus dahulu kepada yang Madam sebut PDF. Okey, PDF stand for probability distribution function. Okay. So, yang ini kita tengok dulu summary pada table ini untuk PDF sahaja. Okay. So, PDF ada 3 cara untuk form PDF. Okay. Yang pertama, diberi pada kamu dalam bentuk table. Okay, this one. This is the first one. PDF table. Ataupun daripada PDF table, boleh juga diberi dalam bentuk piecewise function. Dan boleh juga kita transform kita punya bentuk PDF ni dalam bentuk graph. So, untuk probability distribution function, dia akan ada 3 perkara yang kamu mesti mahir. Yang pertama PDF table, yang kedua bentuk piecewise, yang ketiga PDF graph. Okay, so kita tengok kepada next example untuk Madam detailkan kepada kamu macam mana bentuk table, macam mana bentuk piecewise, macam mana bentuk graph. Okay, kita pergi kepada example 2. The table below shows a probability distribution. Okay, Madam akan highlight perkataan probability distribution dan Madam akan tulis dia sebagai probability distribution. PDF sebenarnya. Okay, kenapa penting untuk tengok sentence pada soalan? Ini adalah probability distribution untuk discrete. So, ayat dekat soalan kita, probability distribution. So, dia adalah PDF. So, kamu akan gunakan semua maklumat bahagian sini untuk jawab sebarang soalan. Sebab selepas ni, kamu akan jumpa perkara yang berbeza. Which ayat dekat soalan adalah cumulative distribution. Dia adalah CDF. Okay, kalau CDF, lain pula cara dia. Okay, so sekarang kita hanya nak fokus bahagian atas. PDF. Okay, so di soalan mention tentang PDF of a discrete random variable. Okay, dah diberitahu kamu punya cerita ni tentang discrete random variable. Cuma soalan ini tak mention spesifik apakah discrete random variable kamu. Dia cuma bagi labeling X. Okay, so discrete dekat sini dia hanya label dengan X. So, X can be any event yang discrete random variable. Contoh, X ini adalah number of rotten rambutan in a basket. Contoh, okay. So, yang diberi pada kamu, probability distribution yang diberi adalah dalam bentuk table. Okay, yang inilah yang kita panggil sebagai PDF table. Kalau tengok balik jadual di muka surat 2 ni, dia adalah yang ini. PDF table. Now, Madam nak bawa kamu kenal apa yang ada pada PDF table. Row pertama, kita ada nilai X. Okay, nilai X. So, kalau X ini cerita tentang number of rotten rambutan in a basket, so X kosong. Kita baca X kosong. X equal 0. X equal 0 maksudnya tiada rotten rambutan dalam basket. Kalau X equal 1, maksudnya 1 rotten rambutan in the basket. Ataupun kalau X2, 2 rotten rambutan in a basket. Okay, itu maksud nilai X. Di second row, kita ada probability. Okay, so contoh probability kalau no rotten rambutan in a basket. Tiada rambutan yang rosak. Probability-nya adalah 1/4. Kalau nak baca probability ada 1 rotten rambutan in the basket, probability-nya adalah half. And kalau ada 2 rotten rambutan in a basket, probability-nya adalah 1/4. Itu cara kita baca
PDF table. So dah diberi pada kamu dalam bentuk table. So hopefully kamu fahamlah macam mana bentuk table untuk PDF discrete random variable. Okay, next kita pergi kepada soalan A dahulu. Okay, soalan A, madam nak kamu remark soalan ni sebab ini adalah soalan yang penting dan famous. Soalannya adalah show, kalau boleh kamu highlight ya. Show that X is a discrete random variable. Soalan suruh tunjukkan bahawa X ini, table ini memang table untuk discrete random variable. Okay, so kalau soalan minta show, kembali kepada table di muka surat 2 ini, kita akan gunakan fact yang ini. Total probability mesti equal 1. Yang ini kita guna untuk show atau prove discrete random variable. Okay, so total probability mesti equal 1. So kalau kamu nampak soalan show discrete ni, kamu akan cuba cari total probability dan tengok dapat satu atau tidak. So apa yang dimaksudkan dekat sini, probability berada di row kedua ni. So kita nak cari total probability, maksudnya kita akan cuba tambah 1/4 plus half plus another 1/4. Dan kita tengok dapat tak satu. Kalau dia dapat satu, baru kita kata yes, dia adalah discrete random variable. Okey, kita cuba tulis untuk soalan A ni. Kita nak cari summation of the probability. So, apa kamu buat? Hanya tambah saja 1/4, 1/2, 1/4. And then boleh tekan calculator dan dia akan bagi kita nilai 1. So, kalau 1, yes, dia adalah discrete random variable. So, kamu akan buat conclusion sikit. Since summation of the probability of X is equals to 1, therefore, X is a discrete random variable. Okay, next kita cuba buat soalan B. Okay, untuk soalan B, kita disuruh untuk write the probability distribution function. Madam nak kamu garis perkataan function. Okay, so bila kamu nampak probability distribution function, sebelum ni kamu tulis function, any function, is either kamu tulis y equal something atau kamu tulis fx equal something kan. So untuk yang ni, untuk memudahkan kamu ingat, kalau nampak perkataan probability distribution, ada nampak function kat sini, maksudnya soalan ni nak kamu tulis dalam bentuk piecewise yang ada fx dan f ini mesti f kecil, small letter f. Okay, so soalan B ni dia nak daripada bentuk table transformkan ke dalam bentuk piecewise function. So macam mana nak tahu? Ada perkataan function. Okay, so dekat piecewise function ni untuk PDF mesti piecewise dia f kecil. Okay, tolong remark yang ini mesti f kecil. And then kita punya piecewise dimulakan dengan fx, okay, kemudian ada curly bracket, ada ruangan dot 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 ni, dekat sini kita akan fill in sebenarnya probability. Okay, and then x equal, dan madam nak kamu highlight sikit. Okay, untuk yang bahagian zero otherwise, yang ini wajib ditulis, okay, mesti ada 0, otherwise. Madam short form O palang W tu otherwise pada last function. Function yang terakhir. Maksudnya selepas dah settle atas ni, last kali mesti ada 0 otherwise. Okay, so madam nak tunjuk macam mana kita nak transform daripada bentuk table pergi bentuk piecewise function. Okay, so kita akan start dengan f kecil, fx equals to, okay, next thing adalah kita akan tulis probability dahulu. Okay, so probability adalah yang bahagian sini. So kamu list down semua probability yang ada. Okay, contoh untuk table kita ni, probability yang ada adalah 1/4. Ini probability yang sama. Okay, 1/4.
So kita ada 1 over 4. And then kamu cari lagi probability dan susun mengikut urutan daripada kecil kepada yang paling besar. So kita start dengan 1 over 4. Probability yang seterusnya adalah 1 over 2. Ini sahaja probability yang terlibat dengan table ni. Kalau ada banyak lagi probability, kamu akan continue lah dekat bawah ni. Okay, so untuk soalan ni hanya ada 2 probability. Dimulakan dengan 1 over 4 yang paling kecil, kemudian kita ada 1 over 2. So, kita punya fx akan start dengan probability paling kecil 1 over 4. Kemudian kita ada 1 over 2 dan dah habis. Tak ada dah probability. So, last row, pastikan kamu letak 0, otherwise. Wajib ada. And then baru kita settle yang atas. Okay, so untuk yang atas ni kamu letak koma. Kemudian dia akan ada x equal. So apa yang kita nak isi dekat x equal ni? Kita akan isi apakah nilai x yang memberi probability 1 over 4. So kita baca sahaja dari table. Apakah nilai x yang bagi probability 1 over 4? Ini 1 over 4, ini 1 over 4. X-nya adalah 0 dan 2. So, untuk probability 1 over 4, X-nya 0,2. Okay. And then, untuk probability half, X-nya adalah 1. So, X1 probability adalah half. And then, dah habis. So, baru kita letak kita punya curly bracket. Inilah kita punya probability distribution function. So, Madam label yang ini adalah PDF dalam bentuk fx. Okay, so Madam nak kamu tulis sikit. Ada tips dekat sini. Kalau soalan bagi kamu find probability distribution saja. Contoh macam yang ni. Find probability distribution. Kita remark sikit dekat bahagian ruangan kosong atas ni. Kalau soalan hanya sebut probability distribution. Yang ni maksudnya dia nak dalam bentuk table. Tapi kalau soalan mention probability distribution function. Ada sebut perkataan function. Yang ini baru kita bagi dalam bentuk function fx. Small letter f. Okay, so sebab tu dekat soalan dia bagi probability distribution saja. Dan dia bagi dalam bentuk table. Tapi soalan B minta probability distribution function. So kita kena bagi dalam bentuk piecewise fx. Okay, so ini adalah untuk soalan B. Okay, and the last one, kita nak buat soalan C. Soalan C minta kita sketch a graph for the probability distribution of X. Okay, so kita nak sketch sekarang ni. Kalau kembali kepada table di muka surat 2, sketch mean mesti nak lukis graph untuk PDF discrete kita. Okay, so ini adalah bentuk graph dia. Okay, so graph dia adalah yang berwarna hitam menegak ni. Ini adalah graph probability distribution untuk discrete random variable. Okay. Ada paksi X yang kita akan label nilai X dan paksi Y adalah label untuk probability. Okay. So, Madam nak ajar macam mana kita nak sketch graph untuk PDF discrete random variable. So, soalan C. Pertama sekali kita lukis paksi dahulu. Okay, so kita ada 2 paksi. Paksi X dengan paksi Y. Jangan lupa label. Okay, di paksi X adalah untuk nilai X. Di paksi Y adalah untuk probability. So, based on this table, yang nilai X akan kita letak di paksi X. Nilai probability akan kita letak dekat paksi Y. Okay, so X yang ada hanyalah 3 nombor. 0, 1, 2. Okay, so Madam akan label 0, 1, 2. Tapi tengok Madam label 0, 1, 2. Okay, Madam tak label 0 dekat origin. Okay, sebab kita nak draw dia punya bentuk graf, mesti dekat X0 ada graf yang menegak naik. Okay, that is why kita letak dia dekat sini. Bukan dekat origin. Okay, no. And then baru kita label nilai probability. Okay, so nilai probability kamu akan buat scale yang bersesuaian. So kalau kita tengok dekat sini, kita ada nilai paling kecil 0.25, 1 over 4. Dan nilai paling besar cuma ada half. Okay, so Madam akan buat dia punya scale dalam 0.25. Okay, so kita start dengan scale 1 over 4. Kemudian tambah lagi 0.25 dapat half.
And then tambah lagi kita ada 3/4 and last one 1. Okay. Guna senggat yang bersesuaian. Okay, next, macam mana kita nak buat graf dia? Dia adalah graf yang lurus menegak. Okay. So, untuk X0, tengok untuk X0. Ini adalah X0, probability-nya adalah 1/4. Okay, so kamu akan just lukis untuk X0, buat satu garis menegak sehingga 1/4. Begitu saja. Kemudian do the same untuk X1. Kalau X1, probability adalah half. Okay, so kita akan untuk X1, lurus ke atas sehingga jumpa probability half. Okay, and then last one, X2, probability 1/4. Okay, lebih kurang begini. So, ini adalah graf PDF untuk discrete random variable. Okay, tapi kebiasaannya kita akan ada buat dotted line untuk memudahkan orang baca kita punya graf. Okay, contoh untuk X0 nilai Y-nya adalah 1/4. So, kita buat dotted macam ni, dan sama juga untuk X2 nilai Y-nya adalah 1/4. And then untuk X1 dia adalah half. Okay, biasanya kita akan buat dotted line begitu. So, ini adalah cara untuk kita lukis graf PDF untuk discrete random variable. So, this is the graph. Madam akan label lah. Okay, ini PDF graph. So, untuk soalan example 2 ni, basically, Madam nak ajar kamu macam mana nak tukar. Kamu mesti mahir interchange antara table, piecewise dan graph. Okay, mesti pandai baca setiap satunya. Okay, so ini adalah yang kita dah belajar. Table, piecewise dan graph. Okay, next kita pergi kepada example 3. Untuk example 3 ni, 2 fair coins are tossed. So, ni macam balik kepada chapter 7. Kita ada 2 coins being tossed. So, yang ni common. Kalau kita ada satu coin yang kita toss, kita hanya ada 2 possibility untuk kita dapat hasil dia, iaitu sama ada head atau tail. And probability untuk dapat head atau tail adalah separuh-separuh. Okay, ini konsep coin yang kamu perlu tahu. Alright. So, X represent the number of tail obtained. Kita tak berapa sure sangat soalan ni tentang apa kan? Macam kurang jelas. Tak apa, kita tengok dahulu kepada soalan A. Soalan A adalah soalan yang Madam suruh kamu remark tadi. Okay, soalannya minta kamu show X is a discrete random variable. So, kalau show discrete random variable, tadi Madam kata kita mesti show total probability dia mesti equal to 1. Tapi macam mana kita nak show total probability atau nak tambah total probability ni sedangkan kita tak ada langsung table ataupun bentuk piecewise fx ataupun bentuk graf yang membolehkan kita nampak nilai probability? Tak ada. Okay, jadi macam mana kita nak kira sum of probability ni? Okay, so kita kena create sendiri table probability distribution dia. Okay, so macam mana nak create? Madam nak tunjuk, kita start dengan kita ada 2 fair coins being tossed. Okay, so ada 2 coin yang kita toss, kita boleh pakai tree diagram. Okay, untuk first coin, hanya ada 2 kemungkinan sahaja kalau kita toss dia, sama ada kita dapat head atau kita dapat tail. Okay, so Madam label H dengan T untuk head tail. Kemudian probability untuk dapat head atau tail dia adalah separuh-separuh, half-half. Okay, next baru kita pergi kepada second coin. Okay, so untuk second coin, kita akan keluarkan lagi kita punya branch, which kita masih akan dapat head ataupun tail sahaja. So, head, tail, dan probability untuk dapat head, tail pada second coin also masih remain half-half. Okay, so ini secara keseluruhan kita punya hasil yang kita akan dapat daripada tree diagram kalau kita toss 2 coins. Okay, so hasil yang outcome yang pertama yang kita akan jumpa adalah HH. Outcome yang kedua adalah HT. Kemudian TH and last one TT. Okay, ada 4 outcome. Okay, and then biasanya dekat tree diagram mereka suruh kamu terus kira dia punya probability. So, probability untuk dapat head
Harapnya kamu tak lupa. Kita akan baca head. So probability-nya half darab half. Okay, so 1/2 times 1/2 akan bagi kita 1/4. And then do the same untuk yang outcome lain. Kita ada probability untuk dapat head tail. Also masih half times half. Dia adalah 1/4. Probability untuk dapat TH half times half 1/4. And last one, probability untuk dapat both tails pun masih half times half. So dapat 1/4. Alright. So yang ini kita dah lengkapkan kita punya tree diagram. Now kita nak kembali kepada kita punya discrete random variable. So kita punya discrete random variable X ini bercerita tentang number of tail obtained. Okay, so madam guna pen warna merah. X represent number of tail obtained bagi setiap outcome yang kita ada bila kita toss 2 coin. So kamu tengok outcome yang berlaku. Okay, outcome yang pertama. Apakah bilangan tail yang dapat dekat sini? Kita tak ada tail langsung kan dekat sini. Dia ada H sahaja. So tak ada langsung tail obtain. Bila tak ada, maksudnya sini X kita equal 0. No tail obtain. Kalau outcome yang kedua, ada tak tail kamu jumpa dekat sini? Ada. Berapa tail? 1 sahaja. So kita akan kata dekat sini X 1. 1 sahaja tail kamu jumpa. Okay, the next outcome. Outcome ketiga. Ada tak tail kamu jumpa? Ada. Berapa bilangan tail yang kamu jumpa? 1. So, sini X-nya pun 1. And last one. Outcome yang terakhir, TT. Ada tak tail kamu jumpa? Ada. Berapa banyak tail? Ada 2 tail kamu jumpa. Dua-dua pun dapat tail. So, dekat sini kita kata number of tail yang kamu jumpa adalah 2. Okay, so bila kita nak create table, X kita represent number of tail obtained. Dan kamu tahu bila kamu nak buat probability distribution table, ini bercakap tentang table. Row pertama mesti nilai X, row kedua adalah probability untuk X. Okay, so kita nak buat benda tu. X yang kita ada, kamu baca dari sini. Okay, X kita hanya ada 3 nombor saja. X0, X1, X2. Okay, so madam akan label untuk nilai X, kita ada X0, X1, X2. Kemudian, untuk second row, kita mesti ada probability kalau X equals to nilai X kita. So, and then kamu akan baca macam ni. Kalaulah no tail, okay, no tail. Berapa probability dia? Kamu dah kira. 1/4. Okay, kemudian kalau kamu nak cari probability untuk 1 sahaja tail. 1 tail ada 2 outcome kat sini. So, berapa probability yang kamu jumpa? 1/4, 1/4. Kita kena tambah kedua-dua ni. Probability untuk dapat 1 tail. Okay, so 1/4 plus 1/4 dapat 1/2. And the last one kita ada, kalau kamu jumpa 2 tail, apa probability dia? Dia adalah 1/4. So, ini adalah kita punya PDF table. Okay, so pastikan kamu buat box dia elok. And then dah siap lah kita punya PDF table. And then dari sini baru kita boleh jawab soalan A. Okay, so soalan A kita nak show total probability dia dapat berapa. Kalau dia discrete random variable, dia mesti dapat 1. So, kita akan tambah sahaja semua probability yang kita ada dekat sini. So, kita ada 1/4 plus 1/2 plus 1/4, which kita akan dapat nilai 1. So, kamu akan buat conclusion. Since total probability is equals to 1, therefore, X is a discrete random variable. Okay, so ini adalah soalan A. Okay, kemudian pergi kepada soalan B. Okay, so untuk soalan B, construct a probability distribution table. Dia suruh kita construct PDF table, which sebenarnya kita dah buat. Okay, so kamu jangan risau kalau dalam exam, sebab kita dah buat tadi yang pertama sekali kita guna table ni.
Okay, so just label itu adalah soalan B. That is your table berdasarkan dapat table tu daripada tree diagram. Okay, and then the last one, soalan suruh sketch. Okay, sketch. So kamu tahu saya nak buat PDF graph. Okay, so PDF graph ni yang mana dia berdasarkan kamu punya table. So Madam nak kamu try buat sendiri. Okay, kita ada paksi Y sebagai dia punya probability, paksi X adalah nilai X, and then kamu akan buat garis menegak macam ni. So tolong refer kepada example sebelumnya, siapkan soalan C. Okay, the last example yang Madam nak tunjuk pada video yang ini adalah example 4. Okay, so the probability distribution function, Madam suka highlight sebab penting yang ni. Probability distribution function dia refer kepada PDF untuk satu discrete random variable X. Okay, so kenapa penting kamu tahu ini PDF? Sebab macam Madam kata tadi, nanti kita ada CDF. PDF dengan CDF, table dia lain, piecewise function dia lain, graph dia pun lain. Okay, so kita ada PDF right now dan kita tak diberi sebarang table, tak diberi sebarang piecewise function, kita tak diberi sebarang graph. Kita cuma diberi probability dan nilai X dekat belakang ni. Okay, dia sebenarnya dalam bentuk table tapi bukan directly dibagi kamu table. Cuma kamu boleh faham, kalau saya ada nilai X antara 0 hingga 4, saya boleh sub X dekat sini untuk saya dapatkan probability dia. Okay, so kita tengok kepada soalan pertama. Soalan A minta kamu find the value of constant K. Yang ini pun soalan yang famous, kena remark. Bila soalan suruh kamu cari constant, okay, maksudnya dia mesti menggunakan konsep total probability mesti equal to 1. Okay, tapi soalan ni dia tak bagi kita table pun. Boleh kalau kamu nak buat table. Okay, tapi Madam nak tunjuk another way untuk solve soalan A. Okay, so kalau soalan A, apa yang boleh kita buat adalah, kita boleh kira kalaulah X kita kosong. X kita dimulakan dengan kosong. Apakah probability kalau kita ganti X kita dengan kosong? Okay, so kamu tinggal sub in tempat X dengan kosong. Kita ada K kosong square. Macam tu. Sebab di soalan dia bagi begini, probability X equals to KX square. Okay, so apa yang kamu buat? Ganti X dengan kosong. Okay, yang ini kita akan dapat kosong. And then, kita ada X1. So, kalau X1 ganti tempat X dengan 1. So, dapat K. Proceed, ada X2. So, ganti tempat X dengan 2. Sini dapat 4K. And then, kita ada lagi X3. Ganti tempat X dengan 3. So, kamu ada 9K. And then, the last one, kita ada X4. Equals to, ganti tempat X dengan 4. Kita ada 16K. Okay, pastikan kamu ganti semua X ini untuk kamu dapatkan probability bagi setiap X. Okay. So, bila kamu jumpa macam ni, kamu tahu total probability ni mesti dapat 1. Okay, so kamu boleh totalkan lah total probability. Tapi kali ni kita ada dalam bentuk K. So, tambahkan semua. 0 tambah K tambah 4K tambah 9K tambah 16K. So, dekat sini kita tahu total probability untuk discrete mesti equal to 1. Okay, and on right hand side kamu tambahlah semua K terms itu akan dapat 30K. So, K dekat sini adalah 1/30. Okay, so dapatlah jawapan untuk K. And then, baru kita pergi kepada soalan B. Okay, untuk soalan B, dia suruh kamu obtain the probability distribution of X. Okay, so kalau kamu masih ingat, ada Madam bagi tips sebelum ni. Kalau soalan minta probability distribution sahaja, ini adalah table. Tapi kalau soalan minta probability distribution function, ini adalah piecewise fx. Okay, so soalan kita hanya mention probability distribution. So maksudnya dia nak dalam bentuk table. Okay, now baru kita buat table. So bila kita buat table, macam biasa kamu dah tahu, row yang pertama mesti X. X ada antara 0 hingga 4. So kita ada 0, 1, 2, 3, 4. And then di bahagian row kedua mesti
probability. Okay, so kamu kiralah probability sekarang sebab kita dah ada nilai K. Okay, so ganti sahaja dekat sini. Ni nilai probability kita kan? Semua ni adalah probability. Okay, so kamu ganti sahaja nilai K dengan 1 over 30. Okay, so untuk X kosong, probability adalah kosong. Masukkan dekat table. Untuk X1, probability adalah K, which is K adalah 1 over 30. Okay, lagi. Untuk X equal 2, probability adalah 4K. So, kamu ganti sahaja 4 times 1 over 30. Okay, tekan calculator, kamu akan jumpalah 2 over 15. So, kamu akan gantilah semua probability sehingga kamu jumpa sini 3 over 10 and then 8 over 15. So, bila diminta PDF table, make sure kamu boxkan table kamu, bagi kemas, bagi cantik. Okay, dia mesti nampak macam table. Okay, so ini untuk menjawab soalan B. Okay, so daripada table ni, kalau kamu rajin, kamu boleh cuba total up semua ni. Pastikan total probability ni nilainya adalah 1. Baru confirm kita tak salah kira. Alright, ini untuk example 4.